que medianamente borracho estás en derecho. Sí, yo lo guardé. Le mando mensaje, yo le mando ahí. Claro que sí. Moreno, eso. Vamos, no sé cuántos somos, pero vamos. ¿Está bien? ¿Usted va a mandar la información? Sí, sí. Elvin, un placer, bien. ¿Qué más, hermano? ¿Todo bien? ¿Eh? Sí. Va un carro detrás de nosotros. Después que llegue, porque como era para acostarme y comer y todo así. No, yo no quiero ponerme su teléfono.
hoy viene 25 de julio. Terminó el Rey de los Muertos, el día de hoy viene. Julio 25 del 2025. Ya lo saben. Pues ya. Casi me mata, desgraciado. Es verdad. Aí para não printear.